Akka ifuk weḥric amezwaru n temlilit yeṣɛben, ilaq ad terbeḥ la JSK gar-as akked l'USMA. D acu, terbeḥ akka deg uḥric amezwaru-yakini, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, yiwen yiswi d-yewwi Buxencuc di dqiqa tis 32, sur un coup franc, anda iɛedda ubalun, ur s-ifaq ara Benbuṭ. Benbuṭ i yuraren mliḥ, i d-iqerɛen aṭas, aṭas les occasions i d-iqerreɛ. Même yessaweḍ Buxencuc s yiman-is, diɣenni yeɣli-d fell-as, yiwet l'action. Donc, mais malgré ça, wwin-as-id le but akini, iswi la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac. Deg uḥric amezwaru, aḥric amezwaru, ad d-nini, aṭas diɣenni llant les occasions nniḍen n la JSK deg uḥric akini amezwaru. Malheureusement, ur tent-id-wwin ara. Tella yiwet, une action à la limite des 18 mètres, anda yezmer lḥal d penalty, yezmer lḥal c'est un coup franc. C'est discutable, hein. D acu, l'arbitre yenna-d belli d, amek i s-qqaren, c'est un coup franc, wten-t, malheureusement, ur t-id-wwin ara. D acu ara d-nniḍen? Yeččur le stade am mi yenfel. Yeččur le stade am mi yenfel s les supporters n la JSK akked wid n l'USMA. Ula d wid n l'USMA nwala aṭas i d-yerzan. D acu, ayen i sen-fkan n wemkan ur yeččur ara, dɣa yeččur, am mi wid i d-yeggran ffɣen, nwala-ten traversin di tlemmast n temdint, s uɛeggeḍ, bon, timsulta tḥureb, tqerreɛ-iten bac ur d-ittili ara usefsed. Nwala-ten traversin bac ad uɣalen ɣer Lezzayer, akka deg uḥric amezwaru-yagi, axaṭer ur ssawḍen ara ad kecmen. Mačči ḥaca nutni, ula d les supporters n la JSK, aṭas n wid i d-yerzan ur ssawḍen ara ad kecmen ɣer, ad ferrǧen, axaṭer yeččur le stade. Yeččur mačči d kra, uɣalen-d les supporters, walan tarbaɛt-nsen i en danger, xas akken i llan wid yessawalen bac ad sferɣen imferrǧen n la JSK ɣef terbaɛt-nsen, ur ssawḍen ara wayenni. D ayen yessefraḥen, axaṭer la JSK tuḥwaǧ akk, tuḥwaǧ akk wid tt-iḥemmlen, wid tt-iḥemmlen tuḥwaǧ-iten, wid tt-ikerhen ur ten-tuḥwaǧ ara, wid la JSK, d ayen ara d-nini. Donc, wid yekkan deg uḥric amezwaru, akka d-tettwalim, d Mejadel, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥkak, Suyad, Uqasi, Buxencuc, Bumecra, Buɛaliya akked Gnina. Ad d-nini kan, donc, d Suyad i d-yuɣalen, Suyad yuɣal-d avec, ayen-at le brassard n capitaine. Donc, voilà, neḍmeɛ imahat d lfal lɛali, nwala diɣenni belli kulci yettɛedday akken iwata, tettkemmil temlilit akini deg uḥric wis sin, ad nuɣal ɣur-s akka tura waḥed n 10 dqayeq, ruḥen ad steɛfun, ad d-uɣalen deg uḥric wis sin, ula d nekkni ad d-nuɣal. Ihi kan, markit belli terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, iswi d-yewwi Buxencuc di dqiqa tis 32, llant des occasions, mazal tetturar mliḥ la JSK, les actions qwant, d acu, l'efficacité rrif les bois txuṣṣ, mazal txuṣṣ, akken teẓram timlilit akini d Buzidi i tt-isselḥan i tikkelt tamezwarut, Ḥemdi iwexxer di rrif, iwexxer di rrif, axaṭer ulac acu i d-yeffɣen ma yettaxer complètement, ma fesxen leɛqed yid-s neɣ xaṭi. Donc ad yili iwexxer bac Buzidi d netta i iqablen tilufa, netta akked Muḥemmed Lasat. Nwala même di tiliẓri Mass Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, yellan di Sudan, di Sudan, d netta i ixedmen l'équipe dinna, yuxem. Donc, nwala-t di tiliẓri n tmurt n Lezzayer, neḍmeɛ, pourquoi pas, la JSK ad terr lwelha ɣur-s, ad teṭṭef, ad tiḥwiǧ, balak nwala-t imi t-steqsan di tiliẓri n tmurt n Lezzayer, nwala-t yewwi-d awal, voilà. Ur ẓriɣ ara wi d-issawalen, ma yebɣa ad d-iɛiwed, d acu, ilaq ad ɣ-id-ifk l'appel vidéo. Il faut l'appel vidéo. Win yebɣan ad d-issiwel, l'appel vidéo, ad t-id-neṭṭef, surtout ma yella abeɛḍ yella di lestad, ad ɣ-id-issiwel, ad t-id-nesɛeddi, ad ɣ-id-issken cwiya les images n unnar, dinna, les supporters, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid, ula d nekkni, mada bina abeɛḍ ad aɣ-id-issiwel deg unnar, bac ad nwali amek i tteddunt tlufa deg unnar umenzu n novembre, ma tzemrem ad aɣ-id-tessiwlem dinna, mada bina. Ma yella wabɛaḍ izemren ad aɣ-id-yini awal deg unnar umenzu n novembre, mreḥba yes, bac akkenni ad nwali l'ambiance dinna. Donc, ur ẓriɣ ara wa k-d-issawlen. Yessawel-d yiwen, malheureusement, yekkupi. Voilà. Donc, voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Aḥric amenzu yekfa. Terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Mazal aḥric wis sin, ḥadrut, l'USMA tuɛer, mačči d la Tchétchénie, truḥ-d, tessaweḍ ɣer les demi-finales la CAF, la Coupe de la CAF. Donc, ilaq leḥder s waṭas, belli truḥ-d ula d nettat ad tebɣu ad terbeḥ timlilit-akini. Donc, ad nuɣal deg uḥric wis sin, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ deg uḥric wis sin, anda ad d-nawi ɣef temlilit-akini. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ tura. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat, ar taswiɛt, mi ara yebdu uḥric wis sin, neɣ mi ara yelḥu ciṭuḥ, ad nwali qbel le match ar wanda yessaweḍ, ad d-nefk le point de situation, bien sûr, ad d-nini en direct yid-wen. Tanemmirt, ar tufat. Surfet-iyi, ad d-ssaliɣ, voilà, voilà, voilà. Tanemmirt, ar tufat.